Ala tura, rebɛa les licences, newwi-d déjà yiwen cabaret, donc qqiment rebɛa les licences. Tura, asleɣmay, ma yeḥwaǧ sin, ad d-nawi sin, ma yeḥwaǧ rebɛa, ad d-nawi rebɛa. Mais la limite, le plafond, c'est rebɛa, puisque rebɛa les licences. Tufam-d imyurar-agi tettnadim akka tura, neɣ mazal tettqellibem? Non, non, nufa-d, on est en négociation. Mačči d tufin ur d-nufa ara. Nufa-d, aql-aɣ en négociation, mais seulement kul yiwen amek, acu i d ugur-ines. Wa yettwaṭṭef di terbaɛt-is, wa, akken d lḥeqq-nsen aussi, wagi ilaq ad t-id-nini, wa ad ttraǧu wa s-yernu ciṭṭaḥ, wa ad d-ifken ciṭṭaḥ, wa ad s-yesteqsen. Wigad-agi akk d imyurar i yellan deg lmarché, axaṭer aṭas i yesɛan uguren akked la CRL aussi, aṭas wigad-agi yettwacudden, d annect-nni yeǧǧan nɛeṭṭel ciṭṭaḥ wakken ad d-nawi imyurar.